Dia momo saja sing taennya menyambut raya di desa ini. Les pesan ada mentiwa keginane tua ngale paku ngale sa ke alase nanging iya lu pesan menyambut raya sing taen nawang iriati ketimpal. Nah sedina mentiwa mulai memen suge ngage gile hati men suge iya ke gile hati ma ya nyeto klijani semangat lagi gile hati titiang mentiwa titiang menanyakan uling semangat mentiwa amanyak nyai ngale icang kudu kalau pancang nyai kasa cerongcong aingih mau titiangnya nanti ketengai memen tiwas ngale memen suge kudu kaprit keton ngale kudu boleh memen tiwas bango memen tiwas ide api ide sali de bas langsung memen tiwas nyakan mulai ni lu masih memen suge kas-kasin blok ni mang memen suge kudu bila basek gedak bahasa memen suge nyai memen tiwas orang ni jangan lihat kudu nui jangan kudu bila basek ampura ma ini ampun telah kutengok nyai tuni bang icang ide bas uliang yang bahas icang itu ampura ma bas mau ke ampun jakan titiang itu mau nak ke banget pesile bahasa itu nih bang cantau jamak ke bahas memen tiwas ke memen suge jamak abang mulai nih sebat memen tiwas Dewa Ratu udang kene hidup tiang menumadi di bumi ini keto memen tiwas sadinaan ben manene bin memen tiwas tepok ke memen suge mau memen tiwas nyak nyai ngale nebuk apa den cange yen nanya bang icang me nyambok ide Pak Abbas jual ceroncong angger mo titiannya nebuk padi memen tiwas kecrok keto memen tiwas nebuk padi nganti ketengai nyak banget semua upah memen tiwas dubas jual ceroncong langsung mulai memen tiwas nyakan ke jumahu ben memen suge ngesek-sek pas ngesek-sek man latah ben luang latah gedak ben bahasa memen suge memen tiwas ibi orang icang alen kudu makata icang kudu ben basek jadi ben orang icang nebuk padi man latah icang ben luang basek keng-keng yung magarapan memen tiwas ampura mo tuni ampun kedas bantiang nebuk padi aman keto uloknya ini magarapan ulian yang baca itu dito keto memen suge ampura bas mo ke ampun jakan titiang nah ke jemaca ini yang bas nasi memen suge memen tiwasen jemaka bas nih apa mulai nih kayak kukus nih ngeling masih memen tiwas ampura udah kene titiang hidup tiang yang menumadi di bumi niki uas memen tiwas ke alase ngale sang ngale paku keprit kesat keto ngale sang berdialase memen tiwas nyenani ditung kerasa krisik titiang nike idang kencana ngengkenya itu ditu titiang alesan nike aja paku titiang durung nyakan leng tuningai jukut
Main mentiwas palke nirep ada jabang nirep nyat mentiwas makin terus kita mentiwas seluk je nira ni seluk je nira ni seluk kata kini kan mentiwas tinggal ini 5 nih bak misi mas makasiap mentiwas titiang lunas ampun hilang jeruk hidang makebar kendal mentiwas langsung mulai mentiwas ben mani nih kepande mentiwas ngai gelang ngai bungkung ngai kalong nah sedina anu mentiwas kepekan ajang ke panang-panang nih mekalong membungkung memas-masan liu banekan di pekan ngelik mata memen sugehe ngento nganggo mas-masan liu weh mentiwas ijo nyi mas-masan yang mau liu nih ngemaling nih ampura nih ke mau titiang ibi ke alase nepukin tiang kidang kancana orena tiang nyelok jet nih ngencolang memen sugeh kruduk nganti baju nganti kaman langsung ke alase memen sugeh nakad itu memen sugeh ngale sang ngale paku nepukin jeruk kidang kencana kutring keto kidang kencana nyento ditu titiang nike memen sugeh memen tiwas nike yen saja nyai memen tiwas pakai nira mai serada bak mai seluk jet nira ni seluk ke jet kidang nyap kandi makejak jet kidang paida memen sugeh abana ke alase ke dui ni ke batu-batu ni lantas memen sugeh lah babak belur kulit ni ngararas memen tiwa adik ini kulit tiang ni nah nakla ditu memen tiwa memen sugeh nepukin bas momo dari jelemu telah babak kulit ni lantas ngararas mati aingge sapunika satu balisane presiden aturan titiang yene wenten keiwangan titiang lunas 60 om santi om